Insha Allah, kaŋ manti nda kukandi, iri ga no Sheikh Abdul Fattah se, wo kaŋ a soola iri se, insha Allah. Assalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في المحكم البيان: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين القائل: من صمت نجا. اللهم فصل عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك منهجهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Irkoy saabuyaŋ banda, iri na suuji nda hallasi ŋwaaray iri jine funa, iri alfaga se, Muhammad ibn Abdillah, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala donton iri ga, a m'iri cawandi hay kulu kaŋ ra gomni go iri se, ka fun hay kaŋ ra gomni si iri se, iri nduɲɲa baafuna ra ka simba alaahara. Wo-din banda, iri na care fo da alsilaamataray care fooyaŋo, hunkuna da Irkoy subhanahu wa ta'ala ba. Hunkuna lahadi hane no iri foy, d'ay mana dinya ciini 10 wala 9, wala? Annabi hijira ka koy Madina jiiri 1439. Da Irkoy ba, wo kaŋ boŋ iri ga care nasiha ciino ra, nga no ka ci afatul lisan, deene wane doorandi kaŋ a ga kande deena koyo ga, adamayze kulu. Ni deena doorando kaŋ a ga kande ni ga, lokaci ra kaŋ ni mana ni deena batu, ni na ni deena, ni n'a taŋ, ni mana ni deena gaayi. Doorando kaŋ a ga kande ni ga nduɲɲa ka simba alaahara. Zama deene manti kala basi guda no, i yalhafante kaŋ go me ra, a ga kayna, a sinda gaabi kulu. Amma wallahi, a bisa ka adamayze daŋ aljanna ka ba gaagaari kulu kaŋ go adamayze ga. Adamayze mayo, a wane deena, da day lokaci kulu kaŋ a feeri, hay kaŋ a ba kulu no a ga ka taray, wala hay kaŋ ka kulu ga fatta taray no, to, kulu a ma bay kaŋ nga go alhaali ra kaŋ ga ciya bakaraw wane kafanay alhaali ra. Wo-din se no Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne iri se, hey, araŋ borey kaŋ yaŋ cimandi, ittaqullaha, wa hamburu Irkoy. Wo-din banda Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa qulu, araŋ ma ka taray araŋ mayey ra, qawlan, sanni, sadida, sanni kayante, cimi sanni, sanni nafante, sanni albarkante. Sanni kaŋ manci Irkoy ta'ala kutayaŋ, sanni kaŋ manci wowi, a manci sobe nda hay kaŋ ga hima nda yaadin. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, da day wo-din araŋ na te, to kulu yuslih lakum, Irkoy ga boryandi araŋ se, a'malakum, araŋ wane goyey. Ni di neewo, da day boro mayo, ni hin ka batu. Da day ni mayo, ni hin ka ka a ra sanno ihanna, sanno ilaala, ni hin ka gon, ni mana naŋ a ma fatta taray. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wo-din sabbay ra, ni wane goyey, nga g'i boryandi. Nga ga ni gaakasinay, hala ni goyey, nga m'i ta. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wo-din banda, wa yaghfir lakum dhunubakum. Nga ga araŋ wane taaley yaafa araŋ se. Iri ga bay kaŋ da boro goyey Irkoy n'i ta, i ga boonu nda ni goyey te goy hanno yaŋ. Wo-din banda da Irkoy yaafa ni se ni wane zunubey, i ga boonu nda ni maanu Irkoy subhanahu wa ta'ala. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa man yuti'illaha wa rasulah. Hakiika boro kulu kaŋ na Irkoy gana da nga diya, faqad faza. Hakiika boro wo boŋo kaanu, fawzan azima, bonkaanay ibambata. Irkoy m'iri daŋ bonkaanay ra. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ga ne hadiisa ra, boro kulu kaŋ Irkoy na bora arzakandi nda dangayyaŋ, me gaayiyaŋ, to kulu bora boŋo kaanu, bora a yana. Annabi ga ne hadiisa ra, sallallahu alayhi wa sallam: "Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut." Araŋ ra boro kulu kaŋ bora cimandi nda Irkoy, bora na Irkoy daahirandi da nga bina. Bora Irkoy daahirandiyaŋo kaŋ a te da nga bina, bora na ka taray, a na salaŋ. Wo-din banda bora gaagaaray na tabbatandi. Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, to kulu bora, liyaqul khayra. A ma sanni cimi wane ka taray nga bina, nga wane meyo ra, gomni sanni, a ma ka taray nga wane meyo ra. Hadiisa bayray koyne ne, Irkoy diya ga boonu nda a ma ni meyo gaayi ka funu sanni jaasante ga. Aw wala bine, da ni mana hin ka sanni hanno ka taray ni meyo ra, liyasmut, bora ma dangay. Ya fo sin suubanantey, hari kaŋ se mawdu wo-ne iri na soola, nga no ka ci hunkuna iri deeney, iri si k'i batu. Hunkuna boro fo kulu deena koma bora se. Hunkuna boro fo kulu bora deena no go ka bora candi. Au lieu bora ma nga deena may, a ma dabari, a ma feeri ka taŋ lokaci kaŋ a ba, hunkuna boro meyo nga no go ka boro may. Wo-ne manti kala hasaara no ibambata, laasiyama iri al'umma wo-ne wo ga. Jaŋ ka deena batuyaŋ nga no naŋ hunkuna al'umma fay ka te kunda boobo. Jaŋ ka me batuyaŋ, deena batuyaŋ, nga no naŋ hunkuna ɲa nda baabey fun care ga. Ɲa si baaba daŋ me ra, a si ize daŋ me ra. Baaba nda ɲa, ngey mo i si care daŋ me ra. Wa hakada, ka marga nda, bi maana, mujtama kulu kaŋ ni gar hunkuna kaŋ sara, wallahi, dabarza ra, aafa kaŋ kand'a jaŋ ka deena batuyaŋ no. Irkoy m'iri te maakatayaŋ. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, wo-din se no hathana ala sumti. Wo-din se no Annabi n'iri biniyandi ka koy dangayyaŋ ga. Annabi kar iri ga da dangayyaŋ boobandiyaŋ. Mate kaŋ no Annabi sallallahu alayhi wa sallama, a na ci iri se hadiisa kaŋ ay caw sohõ da ra, man samata, a ne naja. Boro kulu kaŋ hini, Irkoy na no dangayyaŋ. Boro kulu kaŋ a go bora daayey ra, boro no kaŋ si sanni boobandi, to kulu boro wo, Annabi ne, a zaama a boŋo kaanu. Alsilaama suubanantey, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, araŋ ga hadiisa din bay kaŋ ra Annabi ne Mu'aazu bin Jabalin se, hay banda kaŋ Mu'aazu na Annabi hã sanni kuuku banda. A na Annabi hã, a ne Annabi se, cabe ay se goy kaŋ da ay na goy ga furo aljanna. Ay ga mooru jahannama. Ay cabe fondo kaŋ, fonda din da ay furo a ra, ay ga du aljanna. Ay ga mooru jahannama. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a na cawandi tawhiidi jina. Sanni kuuku banda Annabi ne a se, hay banda kaŋ a na cabe fonda kaŋ a ga furo nda aljanna. A na cabe fonda kaŋ da day a moora, ay ga boonu nda a ga mooru jahannama, zama da boro furo aljanna kulu ni mooru jahannama. To kulu Annabi ne a se, ala ukhbirik? Yalla ni ga ba ay ma ni laabaarandi bi malaki dhalika kulli? Ni ga ba ay ma ni laabaarandi nda aljanna wane goyey wo? Wala bine goyey kaŋ da ni moorey ni ga furo aljanna? Goyey wo kulu marganta, gomni goyey wo kulu marganta, i wane mayka, bi maana i wane bonkoy no. Sanda i wane jine funa. Ni ga ba ay ma ni laabaarandi nd'ey? Annabi sallallahu alayhi wa sallam, kaŋ a na sanni wo-ne wo ci, Mu'aazu ne a se, bala ya Rasulallah. Ay ga ba ni m'ay laabaarandi nda aljanna, goyey kaŋ da ay n'i te ay ga furo a ra. Goyey kaŋ da ay moorey, ay ga mooru jahannama. I wane machino, sanda i wane moteero, ay ga ba ni m'ay laabaarandi nd'a. Annabi ne a se, sallallahu alayhi wa sallama, Annabi na nga wane deena di no. Annabi ne a se, kuffa alayka hadha. Wala? Annabi ne, wo-ne wo ni ma gaayi. Annabi na nga deena di, a na cabe Mu'aazu se. Deenayzo kaŋ go ni meyo ra, a mana to i ma bangandi ni se ka ne hay filaana no i ga boonu nda deena. Deena day kaŋ go ni meyo ra din, Annabi wo no a na di. Kaŋ Annabi na di, Annabi ne a se, kuffa alayka hadha, sallallahu alayhi wa sallam. Wo-ne wo kaŋ go ni meyo ra, a gaayi. Bi maana, da day ni na gaayi, to kulu ni furo aljanna. Da day ni hin ka gaayi, to kulu aljanna ga dogon ni se. Da day ni hin ka ni deena gaayi, to kulu jahannama ma moora yaŋo a tabbata. Yaadin no Annabi ne a se, sallallahu alayhi wa sallam. Nga mo, a ga ba nga ma faham, a ne Annabi se, he nin Annabi, a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bih, wala? Yalla iri ga hin ka gaayi wo kaŋ iri go ga salaŋ nd'a, wala? Annabi ne a se, a ne, thakilatka ummuk. Doŋ day ni ɲa ma jaŋ ni. Laarab ciine ra kalima no kaŋ i ga adamayze ce nd'a ka koy a ma fahamu nda sanni fo ga. Manti wowi sanni no. Thakilatka ummuk, doŋ day ni ɲa ma hay ka jaŋ nin. Manti wowi sanni no. Kaŋ Annabi na wo-din ci a se, Annabi ne a se, yalla i ga adamayzey, i g'i baray ka gum, wa i g'i ganda birandi no-ya wala? Jahannama danjo ra hay fo se wala kaŋ na ka deene se wala? Yalla hay fo go no kaŋ ma ga adamayzey i g'i ganda birandi, sanda i g'i kayna jahannama ra kaŋ to deene wala? Yaadin no Annabi ne Mu'azu se, sallallahu alayhi wa sallam. Ifo no Mu'azu na Annabi hã? A na Annabi hã no, sallallahu alayhi wa sallama, fondo, a ma nga cabe kaŋ nga ga furo nd'a aljanna. Iri nda araŋ kulu aljanna no iri go ga ceeci. To, deena gonda dabari zaarey yaŋ, wala iri ma ne a gonda leebu yaŋ, kaŋ da day i bangay ni deena ga, leebey wo afo kulu a hima a ma ni daŋ jahannama. Leebey wo boŋ no iri ga salaŋ, ɲa fo sin suubanantey. Boro fo kulu ma bay, gaa no ni ga hin ka ni boŋ kuru i ga. Taalo kaŋ da ni na te Irkoy ga ni gurzugay a se din, da Irkoy mana cabe ni se, to kulu a si ni gurzugay. Ɲa fo sin suubanantey, wa hamburu Irkoy. Wa bay kaŋ araŋ ga kay Irkoy subhanahu wa ta'ala jine. Wa bay kaŋ sanni fo kulu kaŋ fun ni meyo ra, ikayna ibeeri ga, Irkoy Taala ga ni hã nd'a. Araŋ ma si dinya mo Irkoy sanno din da araŋ ga salaŋ, nangu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne: Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqib. Adamayze si salaŋ, a si sanni kulu ka taray nga meyo ra, kala day sanno, lokaco kaŋ a go ga te, batukow go no a se kaŋ go ga hantum. Wa inna alaykum lahafizin, kiraman katibin, ya'lamuna ma taf'alun. Irkoy ne, boro fo kulu kaŋ tun araŋ ra, ay na malaa'ika yaamar kaŋ ga bora wane goyey da a wane sanney hantum. Malaa'ikey wo, i ga bay mo goyey kaŋ araŋ go ga goy. Ɲa fo sin suubanantey, na'am, da boro jingar boro ya alsilaama no. Da boro meehaw boro ya alsilaama no. Boro na zakka ka, ni koy hajji, hasan da hindabuyaŋ, hay kulu kaŋ ibaada goy no kaŋ fun Kur'aana, na'am, Irkoy gana yaŋ no. I kulu manti kala wasiila yaŋ no, min al wasaa'il allati, ka tun wasiiley kaŋ yaŋ i ga konda boro aljanna ra. Amma wallahi, kamar ganda jingaro, meehawo, zakka, hajji, da day ni deene wo ni mana hin ka batu, Irkoy aljanna ga harram ni se. Irkoy m'iri wa deene wane dabari zaarey wo. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ɲa fo sin suubanantey, Annabi ne hadiisa ra, a ne hay taaci go no, kaŋ hay taaco wo, a ne arba'un, man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Hay taaci go no kaŋ hay taaco boro kulu kaŋ i na care margu bora ra, sanda i kubay bora ga, sifaw taaci, to kulu bora wo munacifi no khalisan, i kubante. Annabi ne sallallahu alayhi wa sallam, wa man kanat fihi khaslatun minha, kanat fihi khaslatun min an-nifaq. Boro kulu kaŋ sifaw taaco wo afo nga no go bora ga, to kulu bora munaciftaray wane sifaw fo go bora ga. Ifo no Annabi sintin nda sallallahu alayhi wa sallam? Annabi ne, i jina day, idha hadatha kadhaba. Idha haddatha, na'am, kadhaba. Annabi ne da bora a faakaaray kulu a ga taari. Boro kulu kaŋ da a na sanni ka taray nga meyo ra, sanno din manti kala taari no. To kulu ɲa fo sin suubanantey, bora a gonda munaciftaray, iri ma ne sifaw afo. Wo-din nga no ka ci nango kaŋ ay ga ba ay ma ka hadiisa wo-ne wo ra. Leebu jina ka tunu deene wane leebey ra, kaŋ a jaasa leebey kulu marganta, nga no ka ci taari. Taari wo man no a ga fun? Me ra no a ga fun. Me ra no taari a ga fun, ɲa fo sin suubanantey. Annabi sallallahu alayhi wa sallama, a cabe iri se kaŋ taari, boro kulu kaŋ ga taari, a ga duumi taaro teeyaŋ ga. I ga bora maa hantum no mani ga? I ga bora maa hantum mate? Kadhaba. Annabi ne, alaykum bis-sidq. Fa inna as-sidqa la yahdi ila al-birr, wa inna al-birra la yahdi ila al-janna. A ne, wa la yazalu ar-rajul yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Annabi ne, ay kar araŋ ga da cimi hari yaŋ. Bi ma'ana, wa mooru taari, wala? Wa mooru taari. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallama, zama se taari wo, a ga konda no boro mursay ga, a ga konda no boro faajirtaray ga, Irkoy kutayaŋ ga, Irkoy binya ga no a ga konda boro. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallama, hala ba a ga to Cimo din ga banda. Annabi mana ne kala ay kar araŋ ga araŋ ma mooru ifo? Taari. Iyyakum wal kadhib. Wa mooru taari. Annabi ne, fa innal kadhiba, zama se taari wo, a ne, la yahdi ilal fujuri, wa innal fujura la yahdi ilan nar. Wa mooru taari. Wa araŋ mayey batu ka funu taari ka taray yaŋ ga, zama se taari wo, a teeyaŋo, ma ni meyo feeri ka taari ka a ra yaŋo, a manci kala jaasay goy jinay no. Ay ga boonu nda Annabi ne, a ga konda boro no faajirtaray ga. Irkoy gurzuga ga. Jaasay ga, nga no a ga konda boro. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, alboro sifay, a ga di ka taari salaŋ. A ga duumi taaro ciyaŋo, sanno din ga, a si tuubi. A ga duumi a ra, kala i ma a maa hantum, mate, kadhaaba, taari har. Yaadin no Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam. Leebu jina kaŋ ga fun deena boŋ, wala i ma ne leebu jina kaŋ ga bisa ka jaasa leebey kaŋ yaŋ ga fun deena boŋ, nga no ka ci taari, ɲa fo sin suubanantey. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga cabe iri se kaŋ borey kaŋ yaŋ ga taari, ngey no ka ci munaacifey. Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah. Innama, borey kaŋ yaŋ i si cimandi nda Irkoy subhanahu wa ta'ala wane aayey. Borey kaŋ yaŋ si Irkoy wane aayey daahirandi, borey wo Irkoy ne, ngey no ka ci, bi ma'ana, taari haray. Wa ulaika humul kadhibun. Borey wo ngey no ka ci taari haray. Ɲa fo sin suubanantey, taari. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallama, boro fo kulu no a Irkoy daahirandiyaŋo, a si kubay, kala day da deena tabbata. Boro fo kulu no a wane Irkoy daahirandiyaŋo, a cimandiyaŋo si kubay, kala day da deena ciya deena tabbatante. Kaŋ lokaci kaŋ bora na nga deena feeri kulu, a ga bay ifo no ga fun nga wane meyo ra. Iri go faham, ɲa fo sin suubanantey. Annabi sallallahu alayhi wa sallama, a cabe iri se kaŋ taari mursay no, a cabe iri se kaŋ taari a go a ra bala'u ibambata. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri te maakatayaŋ. Wo-din se no, cimandikay kulu kaŋ bisa, a si wane sifawey ra taari. A si wane sifawey ra bora, a ga taari, lokaci kaŋ bora a ga faakaaray da ba nga kwaara boro, wala nga wane izey. Zama boro yaŋ ga miila hala taari wo, i ga bonu nda a hinne, sanda hala faakaaray, iri ma ne deedandi ga, nin da ni wande gama, wala nin da izey gama, hari kaŋ ni te kulu foori no. Ay ga bonu nda lokaci kaŋ da ni na ni ize go faakaaray, da ni ne a se ay ga kande ni se hari filaana, wiciri kambu da ni ka ni mana kand'a. Boro yaŋ ga miila manti taari no, wala? Annabi ne taari no, sallallahu alayhi wa sallam. Hay kulu kaŋ fun ni meyo ra, sawa'un nin da ni wande game no kaŋ manti cimi. Wo-din se no arabey ga ne, alfagey ga ne, al-kadhibu huwa al-ikhbaru bi-shay ala khilafi ma huwa alayh. Taari no ka ci boro ma hay laabaarandi kaŋ manti alhaalo, alhaali tabbatanta kaŋ boŋ a go. Iri wo faham, ɲa fo sin suubanantey? Wo-din se no Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a cabe kaŋ boro deena da day boro hin ka gaayi ka fun ifo ga, taari ga, to kulu aljanna goyey, wala iri ma ne aljanna kila, wala iri ma ne aljanna fonda, Irkoy na dogonandi ni se, mate kaŋ iri na a ci Mu'azu se nd'a. Deena manci kala malakul khayri kullu, nga no i ga ne a se. Bi ma'ana gomney kulu marganta mayray jina wala mayyaŋ haro no i ga ne Zarma ciine ga. Nga no ka ci deena. Yaadin ga, ɲa fo sin suubanantey, leebu jina kaŋ ga funu deena ga, nga no ka ci iri ne taari. Irkoy Taala ma iri batu ka funu taari ga. A go leebey ra kaŋ ga funu deena ga alqadhf, hawari. Hawari mo, Irkoy subhanahu wa ta'ala a bangandi iri se kaŋ sahibuhu mal'unun fi dunya wal akhirah. Hawari wo, a teeka, a manci kala laali hari no. Irkoy na laali nduɲɲa ka simba alaahara. Wal la'nu huwa at-tardu wal ib'adu min rahmatillah. Laaliyaŋ nga no ka ci bora Irkoy ga a moorandi no nga wane suujo. Iri go faham da i ne bora Irkoy na laali, wala bine iri ma ne bora sanda Irkoy subhanahu wa ta'ala na moorandi nga wane suujo. Bora faajiri no, jinde gaabo no, za ne nduɲɲa boŋ, kulu ma bay kaŋ bora i ga bonu nda Irkoy Taala na bora laaliyaŋo maana nga no-ya. Alqadhfu nga no ka ci hawari. Sanda deedandi ga ma hay ci bora ga mana na te kaŋ a mana te. Mate kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga ne, inna alladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati, a ne ifo? Lu'inu fi dunya wal akhirah, wala? Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, hakiika borey kaŋ yaŋ i go ga cimandi koy wayborey din, borey kaŋ yaŋ yarmuna al-muhsanati, Irkoy tam suubanantey ka tun wayborey ra, kaŋ yaŋ i si zina, i na ngey boŋ batu, sanda Maryamu cine, wa Maryamu ibnata Imrana allati ahsanat farjaha. Maryam ibnu Imrana kaŋ na nga wane farjo batu, Irkoy na sifaw day ifo? Al-muhsina. Allati ahsanat farjaha. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, borey kaŋ yaŋ nga Irkoy tam suubanantey ka tun wayborey ra, i go k'i jindaw da sanni, bi ma'ana i go ga haw i ga. I go ne i na hay te kaŋ i mana te, hawari no-ya. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, mahallu shahid, a ne, lu'inu. Borey wo i n'i laali, ay la'antuhum, ay n'i laali. Fi dunya, ne nduɲɲa ra, wal akhirah, ka simba alaahara. Araŋ go ga faham, ɲa fo si suubanantey. Deedandi ga bora go bisa iri ma ne wayboro kaŋ na hijaabi daŋ, na nga niqaabu daŋ, na nga monduma daabu. Day boro ma kay ma ne wayborey wo kaŋ ga niqaabu daŋ, ngey day ci zinateerey. Wala ngey ci zayey. Wala ngey day ka ci boro jaasante, boro meeray. Ni di, ni na waybora jindaw da hay kaŋ a mana te, zama ni mana seeda ba a na te. To, wo-ne i ga ne a se alqadhf. Nga no ci ma hay ci bora ga ka ne a na te, ma bora tuuma nda sifaw kaŋ si a ga. To, ɲa fo sin suubanantey, leebu no kaŋ deene wane no. Ni di gurzuga kaŋ Irkoy Taala soola koyo se, nga no ka ci ifo? Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, nga na borey wo laali. Nduɲɲa ka simba alaahara. Wo-din se no Annabi sallallahu alayhi wa sallama, a ga ne iri se, borey kaŋ yaŋ i ga boro fooyaŋ ka tun alsilaamey ra, Irkoy tam suubanantey cimandikey, i g'i gooru, i ga haw i ga. I ga hawari no, i g'i tuuma nda sanni, wala i ga hay daŋ makasinay koy i ga kaŋ i mana te, wala? Annabi ne sallallahu alayhi wa sallama, da day manti yaadin no bora mana goyo din te, to kulu Irkoy ga bora, a ga kaybano da ifo? Kayando zaaro, zinateerey. Zinateerey, alborey da wayborey, faajirey, kuro din kaŋ ga funu i ga da hinno din, hari jaasanta din, itiŋa din, nga no Irkoy Taala g'i kaybano nd'a. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallama, Irkoy si fay mo gurzugay wo-ne, wala kaybano wo-ne, a ga a te i se kala day bora a ma tuubi ka funu wo kaŋ a te ga. Bi ma'ana, da day bora a bu, alhaali ga kaŋ a na bora fa, a na cimandi ka tuuma, wala iri ma ne a haw a ga, da hay kaŋ a mana te, da day manti a kookari ka barre ka funu wo-din ga no, hawaro din ga no, hala a bu wo-din boŋ, to kulu a ga furo jahannama. Da a furo a ra mo, kuro din da hinno din, a ga a haŋ. I dunga da i jaasanta din, a ga a haŋ, a si fay mo, a ga duumi jahannama danjo ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala m'iri batu. Yaadin no Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam. Wo-din se no Annabi, sallallahu alayhi wa sallama, hay kulu si no kaŋ ra gomni go, ɲa fo sin suubanantey, kala day Annabi na al'umma a n'a cawandi nd'a. A go deene wane zaarey ra, ɲa fo sin suubanantey, alghiba, ciinay. A go zaari kaŋ deene ga hay, da day ni mana ni deena batu. A go zaarey din ra ciinay. Ciinay wo me no ga ka taray, me. Nga no ga te. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ne, ciinay nga no ka ci, dhikruka akhaka ma yakrah. Ni ɲa fo ga sina si no, ma sanni ci a ga, a banda kaŋ a ga konna da a maa ra. Wo-ne nga no ka ci ciinay. To, ɲa fo sin suubanantey, ciinay wo manti kala sanda bora hamo, nga no ni go ŋwa. Bora hamo, i kwaara, i cira day, nga no ni go ŋwa. Ciinay go meeri bayray ra, wa hiya la tasduru illa an nafsin khabithatin. Boro kulu kaŋ ni ga a gar a ga ciinay, to kulu bora fundi hanno no Irkoy Taala mana no, a fundo ga ziibi. Boro kulu kaŋ bora ga boro fo ciinay, da i ne ciinay mo, manti alsilaama hinne no boro ga ciinay, ba cafari, da ni go a sanni ga, sanni kaŋ da a maa ra a ga konna, wallahi ciinay no i ga ne a se. To, Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallam, nga no ci ma filla ni ɲa fo sina ga hay kaŋ da a maa ra kulu mate a ga konna. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne iri se, wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Aya araŋ ga a bay. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, araŋ boro cindo ma si boro cindo ciinay. Nga no ka ci, araŋ boro cindo ma si furo boro cindo wane sanni ra a banda, a ham ŋwaari ra a banda. Araŋ boro cindo ma si boro cindo ciinay. Yala araŋ fo-fo ga ba no nga ma nga ɲa fo ka sina wane hamo ŋwa? Mayyitan, ifo ci mayyitan maana zarma ciine ga? I gani, maadalla, Irkoy Taala ne, fakarihtumu. Araŋ ma alhaana zarma ciina ka suuru bo, iri go de burye no. Irkoy m'i te maakatayaŋ. To, ɲa fo sin suubanantey, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ni ga furo Abubakar nga nda Umar. Kaŋ marga nda Annabi i naaru, kaŋ i na ngey naaruyaŋo din te, Laarabey a go i wane al'aada ra, da boro hinka ihinza ga naaru, kulu boro fa ga goy boro jarey se no. I ga care barmay no alwaati yaŋ. Wo-din manti kala Laarabey goy no kaŋ i doona, mate kaŋ no iri na caw tirey ra. To, nga no, Umar nga nda Abubakar i jirbi, boro hinzanta, bora kaŋ ga goy i se, kaŋ da mo boŋ nga no ga hina i ma ŋwa, nga mo jirbi, jirbi na sambu. A mana du ka ŋwaari hina, ŋwaari si soola i se kaŋ mo bo. Kaŋ mo bo i na tunandi, i ne, koy Annabi do ka ceeci iri se ŋwaari. Bi maana koy Annabi do, mana iri go ka sallama a ga, iri go ka ceeci a ga hari kaŋ iri ga ŋwa, wala? Ni di Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne a se, koy ka ne i se i kungu, wala? Koy ka ne i se i ŋwa hala i kungu. I kungu. Irkoy hino din ga boona ra, Abubakar nga nda Umar ma sanno, i gaaru ka Annabi do. I ne Annabi se sallallahu alayhi wa sallama, ifo ci wo-din maana? Iri ŋwa, iri kungu yaŋo maana, nga no ka ci ifo? Annabi ne sallallahu alayhi wa sallama, araŋ ɲa fo sin filaana, araŋ n'a ciinay. Sanda araŋ furo a wane hamo ra, kaŋ a funu araŋ do, araŋ banda. Ifo no ci sanno kaŋ i ci a ga? I ne filaana wo, wallahi, a ga jirbi no gumo, wala? A ga jirbi boobandi, na'am. A ga jirbi gumo. Sanda i n'a tuuma nda sanda hayfuntaray, sanda iri ma ne, boro kaŋ ga jirbi gumo, ni bay, kaslaan, wala? Hayfuno, da hayfunay. Wo-din hinne no i ci a ga. To, laasaabu iri nda nin, sanney kaŋ iri go ga ci care ga, iri m'i neesi wo-ne wo ga, ni bay manti afo. Wo-ne ya boro si ba laasaabu taali. Wo-din se Annabi ne, wallahi, ay go ka fonnay ka koy a wane hamo patarmey kaŋ go araŋ hinjey gamey ra. Zarma ciina ga din no, wala? Araŋ hinjey gamey ra. Iri go faham, ɲa fo sin suubanantey, Annabi ne, wallahi, ay go fonnay ka koy a ga. Irkoy hino din ga boona ra, i ne to Annabi se, a ma yaafa ngey se. Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallama, i ma ceeci a ga, a ma yaafa i se. Wo kaŋ ay ga boonu nd'a no ka ci guna ka di ciinay. Wiiza ni ɲa fo sina ma kaŋ a sanni ra a banda, a manti kala a ham ŋwaari no. Wo-ne go iri alfagey game ra hunkuna, a go ammey kaŋ ga hangan iri se game ra hunkuna, a go iri kaŋ ti taalibey game ra hunkuna, a go wayborey da ngey kurɲey game ra hunkuna. Windey, mujtama'aatey me da me hunkuna, ciinay alsilaamey, i si ka laasaabu taali hunkuna. Imma gurzuga kaŋ go a te ka se, i si ka bay, wa imma i si ka laasaabu taali ra. Iri go faham wala? Irkoy subhanahu wa taala m'iri te maakatayaŋ. Irkoy m'iri te boroyaŋ kaŋ, wo kaŋ ga iri halci, iri ga moora. A go i ra, ɲa fo sin suubanantey, leebey kaŋ deena ga hay ra, alla'anu, laaliyaŋ. Ma boro fo laali, filaana Irkoy m'a laali. Hunkuna da ni di iri wane jine funay, i go ga iri gurzugay, gurzugay sando da baayaŋ, iri bumbey laaliyaŋo kaŋ iri go ga ŋwaaray, Irkoy m'i moorandi nga suujo din. Nga no go ga kande iri ga musiiba wo-ne. A go i ra wo-din. Laaliyaŋ, filaana Irkoy subhanahu wa taala m'a laali. Annabi ne, boro kulu kaŋ na nga ɲa fo ka sina alsilaama laali, wala nga cale fo laali, laaliyaŋo din ga bisa no koy beene. Beena ra borey ga portey daabu, laaliyaŋo ma si bisa. A ma si to ngey do yaŋo se. Waati din ga laaliyaŋo ma ye ka ka ganda, laabo mo portey m'i daabu. A si du tabbatayaŋ do. Waati din ga, bi ma laaliyaŋo din, a ma koy wayna funay haray, wayna kaŋay haray, azawa kamba, dandi kamba haray, a si du nangu kulu kaŋ a ga furo. Waati din ga sohõ a ma simbaw, bora kaŋ ni laali din do haray, da a mana du furoyaŋ do, Annabi ne a ga ye ka ka boro ga no. Alla'anu, laaliyaŋ. Nga no ka ci ifo, i ne moorandiyaŋ. Sanda ni go ga ŋwaaray bora ga no Irkoy ma moorandi nga wane suujo. Irkoy subhanahu wa taala m'iri te maakatayaŋ. Yaadin ga, ɲa fo sin suubanantey, laaliyaŋ wo, Annabi sallallahu alayhi wa sallama, i filla ka fun a ga, wa'idun shadidun wa tahdidun akidun minhu. Ka fun laaliyaŋ ga, gurzugay sando, boro kaŋ ga boro fo laali a se, kaŋ Irkoy Ta'ala soola a se, Annabi sallallahu alayhi wa sallama, riwaaya boobo ra, Annabi salaŋ ka fun wo-ne yaŋ duma ga. Da iri guna Suratu Nisa, Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne iri se, Annabi ga ne sallallahu alayhi wa sallam, na'am. Annabi ga ne, cimandikoy wo, a laaliyaŋ, nga nda a wiyaŋo kulu ga saba zunuba ra. Cimandikoy ma laaliyaŋ, Irkoy ma filaana laali. Sanda ma ka kay ma ne Irkoy ma Sheikh Ahmed Tijani laali, ma ka kay ma ne Sheikh Ibrahim Kaulak Irkoy ma laali, Ibn Baza yaŋ, Ibn Taymiya rahmatullahi alayhi yaŋ, wa hakada Abdul Wahhab yaŋ, ni si bora bay. Ifo se no ni go ka laali? Boro fo kulu kaŋ day ni na ni meyo fa, ni ne filaana, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma a laali. To kulu, alsilaamey, sawawun zanka no, albeeri no, alsilaama no, cafari no. Da day manti laaliyaŋ no kaŋ shari'a yadda nd'a, sanda lokaci kaŋ borey ga ŋwaaray, boro fooyaŋ ga i battaray ra kaŋ yaŋ ga alsilaamataray dabarzaaray, i go ŋwaaray i boŋ, bora kaŋ gonda ba i ra, Irkoy ma kand'a. Bora kaŋ sinda ba i ra, Irkoy Taala ma borey wasa nd'a. Da day manti alhaaley wo ra no, to kulu iri ma bay kaŋ laaliyaŋo din, Annabi sallallahu alayhi wasallam ne, a ma ga Irkoy ga ni gurzugay, gurzugay sandu. To nga no Annabi ne, Naam, da day laaliyaŋo bora saagu nda a ga ye ka ka boro ga. Naam. Iri go faham wala? Laaliyaŋo a ga ye ka ka boro ga. To, cimandikow, iri ne, cimandikow, a laaliyaŋo a manti kala nga nda a wiyaŋo no ga saba sufura, bi maana zunuba. Yaadin no Annabi ne sallallahu alayhi wasallam. To, cimandikow wiyaŋ wo, ifo no Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga bora kay banaw da? Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne iri se: "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban azima." Irkoy ne boro kulu kaŋ na cimandikow wi, kaŋ manti nda fondo, bi maana boro kulu kaŋ na cimandikow wi da gangan boŋ. To, kulu bora kay bana, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, i jina day, a kay bana no ci jahannama. A ga furo jahannama ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala mana kay no-din, a ne khalidan fiha, bora ga duumi mo no jahannama din ra. A mana kay no-din, ihinka no-ya. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa ghadiba Allahu alayhi, nga binya bora ga, guna ka di. Wo-din se no boro kulu ma ni meyo ma feeri lokaci kaŋ ni ba a feeriyaŋo. Ay ga boonu nda ni ma may. Ma si ni meyo feeri kataŋ. Guna ba annasaarey, porporo wo kaŋ araŋ go da, a gonda faran me wala? Mooto yaŋ, i gonda faran me wala? Hay kulu kaŋ sinda faran, ba adamayze, da a go zuru, da a ba nga ma kay hala cay fo kaŋ go jine se, a ga faran di me wala? Irkoy hino daŋ nga boŋa ra. To, da day meyo a sinda faran, wallahi to, ɲa fo sin suubanantey, boro ga halci, mate kaŋ no mooto da faran, da a pati zuray ra, moota fun ka da borey kaŋ go banda kulu kala day boro kaŋ Irkoy ka tibi. Wallahi, yaadin no deene go da. Yaadin ga, ɲa fo sin suubanantey, a go deene wane leebey ilaaley, a go i ra iri ne, alla'anu, laaliyaŋ. Irkoy ma filaana laali, w'iri meyey batu ka fun a ga. Boro ya sunnance no, ma bay kaŋ ni meyo, nin sunnanca, nin no hima ni ma ni meyo batu ka fun hay fo ga, ka ba ni cale fo kaŋ manti nin. Zama iri ga bay kaŋ bid'ancey ya go i wane cawey ra, i wane akiida ra, tarbiya kaŋ i alfagey n'i no ra laaliyaŋ. Irkoy ma Abdurrahman Husayni laali. Abdallah Umar, Irkoy ma a laali. Abdul Hayyu yaŋ, Ibn Taymiya yaŋ, Abdul Aziz Jibrilla yaŋ, boro fo kulu kaŋ sunnance alfaga no, Irkoy ma a laali, Irkoy ma a dubu-dubu, yaadin no i ga ne. Ay ne yaadin no i ga ne, wala? Wallahi, wo-ne i doona, iri ga maar'a nango kulu. Amma a ga harram iri ga, iri ma te iri kaŋ ci sunnancey, zama Irkoy na harramandi. Zama iri ga ba aljanna. Iri ga ba iri boŋey ma kaanu. Iri si ba iri ma duumi jahannama ra. Irkoy dukuro, iri si ba a ra. Wala manti yaadin? Irkoy laalo, iri si ba a ra. Yaadin ga, ɲa fo sin suubanantey, wo-ne manti kala iri bumbey da care hanga candiyaŋ jinay no. Zama iri no a ga nafa. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri te maakatayaŋ. Boro ma ne Ibn Taymiya rahmatullahi alayhi, wala iri ma ne Muhammad Abdul Wahhab yaŋ Yahuda yaŋ no, zinateeri yaŋ no, wala hay fo kaŋ ga hima nda yaadin. Wo-ne kulu manti kala, ifo no i ga ne, me wo, boro mana hima i ma funu, ay ga boonu nda ni deena. Ni hima ni ma batu ka fun hayey wo kulu marganta ga. En tant que alsilaama, kaŋ ga ba aljanna, kaŋ ga ba boŋ kaanay kanda. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri te maakatayaŋ. Ɲa fo sin suubanantey, a go deene wane leebey ra, ba kaŋ se i cabe iri se kaŋ lokaco. A go deene wane leebey ra, sanda annamiima, mate kaŋ alfaga na ci iri se bi cin. Miimandataray wo si fun kala deene boŋ. Miimandataray no ka ci boro ma dira nda sanni borey game ra, i wane alaaka sarayaŋ se, i wane baafunay hanno sarayaŋ se, i goray hanno sarayaŋ se, nga no ka ci miimandataray. To, miimandataray wo, Annabi sallallahu alayhi wasallam cabe kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a soola boro wo kaŋ ci miimandakomo se, ifo, gurzugay jahannama wane. Annabi ne, la yadkhulul jannata nammamun. Miimandakom, a si furo day no aljanna. Alfagey ne kala day da a tuubi ka fun miimanda ga hala a ga bu. Ma dira ma konda sanni filaana do, alfagey da care game ra, ma dira da sanni filaana ne, filaana ne. Ma kand'a boro do, filaana ne, filaana ne. Aagazey da care hunkuna, a go iri game ra. Ammey, borey kaŋ yaŋ manti aagazey, a go i game ra hunkuna. Wayborey wundey ra, miimanda, nga no go ga hiijay yaŋ say hunkuna. Boro wando ma gaayi. A ma si fatta ka koy wayboro fo waani do, da baayaŋ miimanda no i ga dangay nda care game ra. Hiijay boobo go ga salaŋ miimanda ra. Ciiti boobo iri n'a te boro yaŋ game ra kaŋ miimanda, nga no go kand'a. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, mate kaŋ no a ne hadiisa ra, a go ga bisa saaray hinka fo ga, mate kaŋ alfaga na hadiisa caw da bicin, Annabi ne saaray hinka koyo wo, wallahi i go ga i gurzugay. I si ga i gurzugay mo misa beeri fo se. Annabi ne sallallahu alayhi wa sallam, amma i ra boro fa kay, wo kaŋ se Irkoy go ga gurzugay, saaray guuso ra, nga no ka ci, kana yamshi bin namima. A ga dira no da miimanda, mahallu shahid. Yaafasi suubanantey, wo-ne manti kala leebu yaŋ no, kaŋ boro wane deena, sifaw yaŋ no, kaŋ da day i go ni ga, ma kookari ma ni boŋ caw, ma kookari ma ni boŋ muraja'a, ma kookari ma tuubi ka Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ka fun afo kulu ga. Kayando zaaro, da i na tirey, i n'i ka taray, sanney kaŋ yaŋ ni te Kotonu kwaara ra, Benin laabo ra, za Niger laabo ra, laabu kulu kaŋ ni goro, za ni ga zanka, za ni balaga, ka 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 daŋ ni buuyaŋo, sanni fo kulu si furo ganji. Wallahi a ga ka. Wo se no Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne iri se, wa wudi'a al-kitabu fatara al-mujrimina wala mushfiqina mimma fihi. Wala? Han din hane tirey, goyey tirey g'i ka taray. Ni ga di jinde gaabey han din hane i ga hamburu. I biney ga hamburu zama ifo se i na ngey tira ta. I na ngey tira caw. Amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laytani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Ni di han din hane faajirey jinde gaabey kaŋ yaŋ si ngey meyey batu. I si ngey gaahamey batu ka fun Irkoy kutayaŋ ga, han din hane i ga ne, ifo no ka ci tira wo-ne wo? La yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Ifo no ka ci tira wo kaŋ goy kayna da ibeeri kulu a kand'a? Afo kulu no a mana daŋ ganji, a mana naŋ ganji. Iri go faham, yaafasi suubanantey. To, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne borey wo ngey no ci borey kaŋ yaŋ da i n'i no ngey wane tirey da i kambuwey no wala? I wane kambuwey, i kambuwey ra, to kulu i ga ne, ya laytani lam uta kitabiya. Doŋ i ma si ba i no ay wane tira. Wa lam adri ma hisabiya, doŋ i ma si ba ciiti ay se. Alfagey ne doŋ i ma nga daŋ jahannama bumbo, i ma si ba ciiti nga se. Kaŋ bina sara lokaco kaŋ a na tira ta nga wane kamba ra. Amma cimandika, bora kaŋ hin ka nga boŋ batu, a na nga meyo batu. Zama Annabi ne, sallallahu alayhi wa sallama, gomni goyey kulu, aljanna fonda, aljanna fonda wane mooteero, Annabi ne nga no ka ci boro wane deena. Kuffa alayka hada, ni deena wo-ne wo, wo-ne wo ni m'a di. Ma batuyaŋo maana nga no ka ci wo-din. Hay kulu se no i si borey, i si i ganda biriyandi jahannama ra no, a wala kala day i wane deena zaarey se. Zaarey wo Irkoy Taala m'iri wa d'ey. Yaafasi suubanantey, wo kaŋ iri filla lokaci kayno ra, Irkoy Taala m'iri no a wane sufura. Nangu kaŋ iri mana du day-day, nangu kaŋ iri hatta, Irkoy Taala ma bisandi se, iri ya taalibi yaŋ no, mate kaŋ iri ga a ci nd'a waati kulu. Irkoy subhanahu wa taala m'iri te maakata yaŋ. Irkoy subhanahu wa taala m'iri wi Annabi sunna boŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Irkoy m'iri no ikhlaasi iri biney ra, kaŋ ga naŋ hay kulu kaŋ iri ga te, iri m'a te a yadda ceeciyaŋo se. Irkoy ma albarka daŋ iri alfagey ga. Irkoy Taala m'i no suuru. Irkoy ma tabbatayaŋ waafakay, a ma zumandi i game ra. Iri mo, Irkoy Taala m'iri waafakandi. Alsilaam buukey, Irkoy subhanahu wa taala ma yaafa i se. Neewo no iri ga gaayi, zama lokaco to. Irkoy subhanahu wa taala ma ye ka iri margu gomni ra. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.